Largo na yan. Tara. Og naay mahulog, ayaw lang kabalaka ha. Kay lutaw ra man gihapon. Okay? Dili lang ta maratol. Normal rang mahulog. Atras. Largo mo ito. Ha? Largo. Tin. Largo. Ayaw pag-brake. Ilagay mo kong bang. Dito lang. Ayaw pinurot. Picture. Di taga-host nun eh. Okay. Dong, ito yung sa itong bato.
kami. One time lang.